Appíng kumríksudung Bijoy Mising lok kanu video so:pé kapé appíng aila duye, mé:dak appíng aila ngo dupé émna. Oke ngosin sangola dung. Noluk akhonok akhirbad iki silo ngolu ager gergol dupé émna mé:dung, ngo sé ka:toka sé ager gernané okoye bong odoliye belsang silo plaster ager ajjoko gergol émna gídung, ngoluké puja ka:nam kamala poisang lagila hajirang gíkol émna gípé émna lendung, sé tato bulusin dakbong. Ké bala mistri Mitur mé bala yara dakbong. Ké supak ngo sé mosola sé moldung, ké ka:lolangka ngo mosola kapé kapé tugela bulum bila dusin noluk appíng video sé majjoko skip mapé. Finally supak mosola rém mongap takbong. Ka:toka sopa sé, apu sém ngo atérongé motung, jotak bona, té mosolang gelai nam dém ngo atérongé gelai dung. Ké kapíyén ngolu, bojeko ma murkong kané, tani sintomang. Puja so ka:nam légang ngolu ager ilung. Ké ka:toka lé, Mitur bulu. Hi Mitur. Oi, hello Mitur. Kapé gerpodun? Moja. Ké Mitur busin gerda dak bulum ledung lo ngosin silo até munda dung ajjo:ko puja ka:nam légang poisang ko ajjo lagila. Ké ka:toka séko séko puja ka:nané kama pila dusin ngoluk lédulo gítoka, ngoluk lédulo ek dino ko hajirang ko gítoka nolu longodok puja ka:nané paye. Ké ka:to mane kabayang am tu sé itang kírísém kayege tuba sembulum melokon do bongi plaster adaila matakbong. O belsa belsa ngo pas koroni, o koroni ma kom da sé. Tagari kíríso tublila dung. Dok ké tato sém jolong ya. O, bélampé tatopé jol dak ka:toka bí odokké olop jobom bigo mistri Mitur bí alé. Ayo bí niksi niksi laila da. Okko Mitur. De, atisin mang otok gínorém laina. Oke, sékai ngolu ager idak émna konang ngolu mangkuma pé idak gomsin nolu. Otok gínorém ngolu apé, odokké ngolu ager idak, ager gerné kokom na sékai ngolu mérémpé mérang mílo, bím ngo mapak ye kumna mapak lai kupo. Kaiye, ngolu samu poké gerda gerda sul dola dupaye, ngolu kapung dung. Ka:to alagé sonik dung, létíké sonik dung, okko kaman ngolu. Sémpé gerda sul domanum, okko milai duwe namna silo ngolu gerda sul da odokké. Aye baru katel dutoka. Oke, finally supak sé mosolang sin ajjoko dungka ka:to. Gera gera adai kram kabong odokké. Mitur. Mitur. Gerik don. Gerik don, gerik don. Édílo oboyen sé hukum saine? November, December mane obo lage. November. Mitur bulu agot dokong gertel dung silo ngom bím ipola émna ngo kento ko gerboto odokké. Édém sin nolu video igel silo langkan bito oke Mitur kapé? Kama suka. Ai, ai. Homa poka. Gerdun german kinsoi to mai. Gerdun german kinsu kumpai gerdun kuma. Édém bidang na? Ukum gerdun kuma. Ka:toka odokké aiyopé gerdanung Mitur kosto mole dana. Ngokké mosolang dudé mobi kabona nolum koi ngol ajjo langkané bitopé. Ké ka:to ukum sém kangkanopé mosala dung. Obo ebo November, December mas obo ebo émna lupa. Ké ka:to. Video sém ngo okola imori ar suda gomsin noluk takam Mising rengam kain tain jubilang kamna nolum sobuké eksor dana kumpanung sékdine kostor majot. Odokké aiyepé silolopé sékdo kubong. Tata bye bye. Bye bye. Mising rengam. Hiroi.